Amen. Aleluia. Budime t'avel le Kristosko anav. Baro t'avel le Devlesko anav. Amen, aleluia. Svintsol tume o Del kon godi den andre akana, e pacha le Devleski t'avel pe tumende ande kadia diminiatsi. Svintsol tume o Del. Aleluia. Jekh djes nevo kaj kamas te putras kado djes le Devlesa. Kaj kamas te putras kado djes le Sfintone Duhosa. Aj kharav sa kodole manushen kaj kamen ande kadia diminiatsi te putren o djes le Devlesa, te putren o djes le Kristosa. Shalom, svintsol tume o Del, e pacha le Devleski t'avel pe tumende, mure phral. Tornado, Serga, David, pacha le Devleski t'avel pe tute. Johnny, svintsol tu o Del, muro phral. Svintsol tume o Del. Samuel, Adriano. Svintsol tume o Del. Aleluia. Te kamen vulaven jekh data, aj chi kamav but te astarav pe kadia buchi, te vulavas, te keras, ke kamas te thas ame angladel o juvinto. Kado si o mai importanto. Ame sam katse ferdi te jutis amare narodos, te jutis amare phralen, le familien, le kheren, te putras kado djes le Devlesa. De fial importanto si kodo manush kaj de diminiatsi jal te rodel e fatsa le Devleski, jal te rodel e prezensia le Devleski. Ži panden andre amare phral, dav jekh djes lasho sa amare phralen, Ezekiel, svintsol tu o Del, Gloria si, Boba, Marcus, svintsol tu o Del, e pacha le Devleski t'avel pe tute. Kon godi den andre akana, svintsol tume o Del. Aleluia. Raduime sim ke mai but djene sam aj sai avas angladel o juvinto. Shalom Bobo, svintsol tu o Del, muro phral. Besi, David, svintsol tume o Del. Aleluia. Amen. Raduime sim ke sai putrav kado djes tumentsa ande jekh than, aj janav ke kado djes si t'avel jekh djes svintsome. Numa o gindo kaj thoda mange o Del po ilo pe kadia diminiatsi si kadia. Adjes sam luine. Adjes sam luine. Aj si jekh kurko antrego angla amende. Aj thoda mange o Del po ilo te rudjis pe sa kado kurko. Te rudjis anda kado kurko kaj si t'avel. Pe kado djes luia, martsi, tetradjine, joine, parashtuj, savato, ži po kurko. Te thas angladel kado kurko. Te prezentisaras angladel. Janes che importanto si kana jekh manush avel angladel aj prezentil vareso. Mai anglal sar te mishkil vareso, mai anglal sar te kerel vareso ande kado djes, mai anglal sar te jas, te avas, te keras buchi, te phiras, te jas, te avas. Ame prezentisaras kado djes angladel, thas kado djes, kado kurko, andel vast le Devleske. Importanto si, muro phral, so godi keras, te thas angladel o juvinto. Aj adjes pelia amenge varekaj mishto ke adjes sam luine, no pervo djes si le kurkesko, aj kamas te thas les angladel. Na mai but, na mai xantsi. Dosta te prezentisaras amare kheres, amare familia, amare tsinoren, amaro djes, amaro angle, amaro palpale, amare situazioni. Le bucha kaj maladjona ande kado kurko. Ame thas anglal e bandiera, o stiago le Kristosko. Aleluia. Aj adjes kamas te putras kado djes le rudjimasa. Aj akharav tu akana kotse kaj san, te kames te phanavas amare akha. Aj te luvudisaras te rodas e fatsa le Devleski. Svintsol o Del sa le phralen kaj akana Ramon, e pacha le Devleski t'avel pe tumende, mure phral, aven das andre. Aven rodas e fatsa le Devleski. Ane kado kurko zumavav te keras kado sako diminiatsi te das duma pa antari. Importanto si, thoda mange o Del po ilo, but te das duma pa antari. Janes ane sodi khera, ande but khera amare, ma nai antari vazdino. Ma nai antari thodino pel purende. Kodo bushol pe ke ma nai rudimos. Ma nai komuniona, ma nai relasiona anda amare khera. Musai mange te phenav, e djela e mai importanto kai chi trubul te mekes, kai chi trubul te bistres, kai chi trubul te thos rigate, aleluya, si chi relasiona, chi komuniona le Devlesa. Ai pe kado e Bibla sicharel ame, sikavel amenge pe ek patreto spirituel, ke trubul te vazdas ek antari. Ke trubul te thas ane purende yek antari, ai o antari sikavel yek than opre, yek than vucho, yek than kai maladjol o manush le Devlesa, yek than kai ofuil, kai ofril, kai sakrifil, kai del Opfer, sacrifice, o manush ka Del o juvindo. Kai anel pesko manush karing o Del o juvindo, kai anel peske ginduria, kai anel peske problemuria, kai anel pesko chino, pesko nekazo, kai anel vi pesko maripe angla Del o juvindo, kai anel peske tsemes, kai anel peske foros, kai anel peska familia, peske kheres. Importanto si te avel ame yek antari vazdino, vi te anas amaro luvudimos. Vi te anas kodo parfumo te anklel ka Del o juvindo, te anas action de grâce. Te anas aksiona naisimaski, luvudimaski, preznaimaski angla Del o juvindo. Ai pe kado kamav te phenav tuke, na mekas te avel vareso godi, te avel te peravel o antari kai kamel o Del te avel vazdino. Janes ane vorba le Devleski, ano Purano Testamento, sa dajekh arakhes ke o Del mangel vareso. Mangel vareso o Del. Kamav, ashun te na nakhel kacha vorba tutar ando anav le Kristosko. Ashun so phenav. Mangel tutar o Del vareso. Trubul te avas kadala manush kai pachas o mui le Devlesko. Janes, butivar musai mange te phenav, mangav iertimos. Numa kado djes mangas te putras e chachimas angla Del, kamas te avel kado kurko swintsome, benime, te avel e gloria le Devleski ande amare khera, te azbal amen o Del, te swintsol amen o Del. Numa musai mangav te phenav tuke, ando anav le Kristosko. Trubul te pachas o mui le Devlesko. E vorba le Devleski phenel kadia ando Samuel, sikavel e vorba le Devleski, 1 Samuel, ke o Del mai but plachal les te pachas o mui sar te anes sakrifiso. Trubul te sichuvar te pachar o mui le Devlesko. Ke kon pachal o mui le Devlesko, jal leske mishto. Kon janela te teliol ka glaso le Devlesko, ai te kerel so phenel o Del, anklel leske so godi kerel. E vorba le Devleski phenela vi ando Nevo Testamento ke mekliam, phenel kadia, so phenel amenge o Del, le ordonansuria katar o Del, te las ame pala zakonuria le manushenge. Mekliam o zakono le Devlesko, te las ame pala zakoia le manushenge, la phuviake, la lumiake. Na gindisar ke sai anklel amenge kadia. Kon pachal o mui le Devlesko, jal leske mishto. Kon pachal o mui le Devlesko, aleluya. Ai te kames vazde cho vast kotse kai san. Swintsol o Del lesko kher. Benil o Del lesko kher. Klan ando duito buho Mozes, phenel e vorba le Devleski, so gindin ke kamav tumendar mai but, phenel o Del peske narodoske, sar te kamen ma ai te pachan moro mui. Ai va palpale kadivan, o Del mangel vareso. Aleluya. O Del mangel vareso. Ano Purano Testamento arakhes ke o Del sa dajekh manglea leske manush te vazden leske ek antari. Te thon ande purende yek antari. Kashtar te aven, ai te sakrifin angla Del, te anen luvudimos, te anen preznaimos, te anen pengi dosh, te anen pengo gindo, te anen pengo karaktero, pengo manush, te anen penge problemi angla Del o juvindo. Numa inker mai but te maladjol o Del lensa, ai te pechituil o Del ke lengo rudimos sas ashundo. Moro phral, mori phe, kames te pechituil o Del cho rudimos? Kames te admitil, te adjujil o Del amaro rudimos? Me kamav. Me kamav te na mai rudime, alaren moro divano, ai te na jukerav responsa, te na jukerav aksiona katar o Del. Trubul o Del te pečituil la jagas amaro rudimos. Trubul o Del te primil amaro rudimos. Trubul o Del te phenel: Io, kamav. Numa anda kodo trubul te vazdas yek antari. Ai te kames akana phanavas amare yakha, luvudisaras le Kristosko anav. Ai akharav tu akana kotse kai san te putras o djes le luvudimasa. Amaro Del, amaro Rai, kai san baro ai juvindo. Amaro Del, pherdo gloria, pherdo zor, adjes, Devla, ande amare vush, ande amaro divano, ande amaro ilo, phabol yek vorba. Tu san o Del o baro. Tu san o Del kai les o pervo than ande amare khera, ande amaro traio. Adjes kamav te mekes svako ginduri ando anav le Kristosko. Nai mai importanto o gindo le gavesko, o gindo aver, kai te jas, kai te phires, so te keres, sar te tsos tu angla Del o juvindo. Pacham aman ando anav le Kristosko. Sagda kamela o mas te avel, ai te ampeshil tu, te na mekel tu te tsos tu angla Del o juvindo, sagda maripe kamela te rodel tusa. Rodel maripe karing o manush le duhosko, o manush le duhosko rodel e fatsa le Devleski. Numa o mas chi mekel les, akana aven tuke pherdo ginduria. Kai java adjes, sar kerava, amburim shpiti, amburim doktori, amburim ano gav, amburim kako, amburim kacha, but djeli grija hal tu. Numa ando anav le Kristosko, de opral. Ai phen no, dav opral. Ai rodav e fatsa mure Devleski. Phenel o psalmisto David, haleluia, de dimineatsi rodav chi fatsa. De dimineatsi rodav chi prezensia. E mai lashi djela kai shai keres ande kadia dimineatsi, janes so si? Te putres o vudar le Devleski. Te putres o vudar le Kristoski. Akhar te avel o Jesus ka cho kher. Iria bagaras, seria dagaras. Akharav, Devla, chi prezensia, Devla, ande kado djes. Akharav, Devla, chi gloria ande muro kher. Akharav, Devla, chi autorité mang akana. Aleluia, aleluia. Aven mangas e autorité le Devleski ande kado djes te avel pe amaro djes. Kodo bushol pe te teliuvas angla so phenel o Del. Te mekas e autorité le Devleski te lel than pe amaro traio. Na mekas amaro manush te del opral, na mekas amari autorité, nai mai bari amari autorité sar e autorité le Devleski. Aleluia. Phen: Devla, akharav chi autorité pe muro traio, de le slobodia. O Del nai pe zor. O Del nai pe sila. De les e autorité, teliu ai phen: Devla, dav tu autorité pe muro kher. Aleluia. Dav tu autorité pe muri familia. Dav tu autorité, Devla muro Del, pe mure tsinore, pe mure glati. Autorité pe mande, pe muri persona, pe muri juvli, pe muro kher. Dav tu autorité, Devla, pe so godi si ma. Aleluia. Mek lel than o Del. Mek poronchil o Del pe cho djes. Pacham aman, chi shubil pe o Del. Phenel e vorba le Devleski o psalmisto, aleluia: O Del si muro pastuho, ai chi mankaila ma, chi brakuila ma, chi felaiuila ma kanchi. Ai dikh so phenel, leski autorité, o pastuho, vo kai si opral, vo phiravel ma, aleluia, dikh kai, ka chare zeleno. Ingerel ma ka paio fresco, ka haing, aleluia. E autorité le Devleski phiravel tu, ingerel tu pe chare zeleno, ingerel tu ka fresco pai, de le slobodia ando anav le Kristosko, mek leske than, mek leske autorité te lel than, vazde kodo antari, ai phen: Devla, kado antari vazdav les, Kristo, kado rudimos, te les than, te les autorité pe muro traio, pe muri persona, pe muro kher, pe muri familia. Aleluia, iria bagaraso, ira dagarase, ri dagarase, kia bagarase, iri mama mase, kia baba base. Aleluia. Aliarav zurales e prezensia le Devleski. Aliarav sar akana vushoril pe vareso, pharimo jaltar stres ando anav le Kristosko. Kado djes si swintsome, Kado djes si benime. Kado djes, aleluya, vazdas o antari. Ai anas, Devla muro Del, angla tute amaro manush. E vorba le Devleski phenel ke mangelas o Del olokausturia. Mangelas o Del sakrifisuria. Mangelas vareso kai kuch isi tuke, kai trubul te pochines o prețo. O psalmisto David phenel kadia: chi kerava khanchi, chi foiva le Devleske khanchi, kai chi mol mange. Janav ke important tuke adjes so keresa, kai jasa, cho gav, chi familia, cho kher, kai trubul te phires, kai trubul te jas. Janav ke important tuke. Numa shun, sakrifisal les, aleluya. Iria bagadase, kia bagadaso. De les ka Del, aleluya. De les ka Del, na tho tu anglal. Mek autorité le Devleski te lel o than pe kado djes ai pe sa kado kurko. Pe kado djes ai pe sa kado kurko, pe luine, martsine, tetragine, joine, parashtu isava to kurko. De ka Del. Janav ke but lel tu kacha lumia, but lel tu le ginduria, ai phenes trubul te rasharav kako, kako, sar kerava katse, kacha, kacha, ai les pre but pe tute. Ando anav le Kristosko, de olokausto. Phabar, tho angla Del. Mek anklel kodia sung agréable, kai mothol e vorba le Devleski, kai plachal le Devles. Ai mek pe chi tuil o Del la yagasa. Mek del stempla o Del, aleluya. Mek te primil o Del kado so des les. Ai te lel vo o than ande cho kher. Iria da garasu. Aleluya. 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 Puter kado djes ai phen: Devla, anav angla tute muro djes, anav angla tute mura familia. Devla, anav la tuke. Numa de les naisimos, action de grâce. Acțiunea preznaimaski, naisimaski. Ai phen: E Devla, vi kado kamav te kerav. Te sichuvav, Devla, mure vush, aleluya, muro ilo, muro divano, te preznail tu tut, iria bagara soro dogoros. But manush vushchen kholiasa, but manush vushchen nekejimasa, roimasa, darasa, gindonsa, velinosa, ando anav le Kristosko. De sacrificio, de olokausto, phabar, de ka Del, vazde kodo antari, ando anav le Kristosko. Le cha familia, tho bakh po bakh, aleluya. Vazde kodo antari. Cho mas chi mekela tu, thirdela tu palpale, phenela tuke so keres. So phenes pa cho mui. So jal tuke. Numa ando anav le Kristosko, aleluya. Te opral, ai phen na. Chi kerava khanchi kai chi mol mure Devleske. Anav leske. Anav leske so mol mange. Tho, vazde antari. Ai ansa, ansa, ansa che ginduria. Amburim vushchilan kholiasa, muro phral, muri phei, varekasa dav duma. Amburim vushchilan nekejimasa, amburim vushchilan dukhasa ando ilo. Amburim pominisailan, puterdan che yakha, ai dan tu gindo pale yek djes. Pale yek djes mai but ke si mande kadia rutina. Pale yek djes mai but ai chi janava, tala chingara ande muro kher, tala problemura ande muro kher. E si. Numa vazde antari. Ai phabar, aleluya, tho. Mek opral, ai mek phabarel o Del sa kado, iria da gara soro dogorose. Mek phabarel o Del peska yagasa sa kado. Mek consumil. Aleluya. Numa an angla Del. Tho angla Del. Numa dikh sar, na roimasa pe le yakha, na ilo nekejime ai perado. Numa raduimasa, naisimasa, ai phen: Devla, anav tuke, eta dikh, luvudime t'avel cho anav, nais tuke Devla, eta dikh anav tuke sa, baro t'avel cho anav, anav muri kholi, luvudime t'avel cho anav, an leske, an leske. Anav muro djes, anav mure tsinoren, anav muro problemo, anav mure situaciona, anav muro nekazo, Devla, baro t'avel cho anav, preznaime t'avel chi gloria, ai chi zor pe mande. Iria da gara soro dogorose. Na mek khanchi te avel te peravel cho antari, na mek khanchi te del muyal cho antari. Tho, bakh po bakh, vazde angla Del, kado mangel o Del. Pacha o mui le Devlesko. Aven sichuvav te pachav mai but o glaso le Devlesko. Ke kotse anklela amenge mishto. Iria bagara soro dogorose, iria da garas. Aleluya, aleluya. Janes kai na gindo akana, sar sam akana ando rudjimos, ai pachav ke phanaves che yakha, mangav tutar. Zumav taco xanci rigate o telefon, ai phanav che akha, luvudi sar le Devles, janes che baridjela si kana ek familia luvudil le Devles ane pesko kher. Ma nai ame vremia. Ma nai ame vremia te luvudis le Devles ane amare khera. Ma nai ame vremia te preznail amaro mui, amare murš, amaro ilo le Kristos ane amaro kher. Te gloria le Devles. Te sodi vremia chi mai ashunel cho kher ke luvudis che Devles. Phrala, dav tu sa duma apeo. Te sodi vremia chi mai ashunel cho manush, chi juvli, che glati ke vushtes de diminiatsi ai barares le Kristosko anav. Butivar kerdam live mure phralensa, la khangerasa, le servitoronsa kai sam ande ek tsan. Ai vi le phrala ande entrego lumia. Ai dikhlan si chilan vareso, ke trubul te chida amara familia. Ai te rudjis ame lensa, te na avel lajav, te na avel pharo. Janes anda soste daral o dushmano, ki ya bagara soro dogorose. Janes anda soste daral, kana si ek familia pe gindo, kana si ande unity ek familia. Kana ek familia entrego, juvli, murš, shave, sheya, boria, nepotsi, rudjin ande ek tsan. Janes che zor si, janes che putiara si, ande lumia spirituel, janes che dap si, aleluya, janes che efecto si. Ek familia kai janel te teliol angla Del, kai janel te vazdel peske vast. Ashun, chi phenav ke te phenes mi vorbi, mi vorbi, ke nai le but vorbi e buchi. Numa e acționa le pachamaski si. O ilo si, aleluya, aleluya. Vi te na avela tu but vorbi. Phen, Devla, eta andem mura familia, chide cha familia, le cha juvlea, le che murshes peio, le che glaten, che tsinoren, ai phen, Devla, eta avilem. Avilem angla tute. Chi kamas te nakhel kado djes ane amaro kher, bi te na avel chi prezenția, bi te na phiraves ame tu. Phenem tuke, Psalmo 23, vo phiravel ma, ingerel ma e autorité le pastuhoski, e zor, e putiara, o lasho ilo le pastuhosko, dikh kai ingerel tu, ka char e zeleno, ka paio fresco, aleluya. Na dara, janel so trubul tu. Varekasa dav duma. Varekasa dav duma. Na dara, ke janel so tu trubul. Aleluya. Vazde antari. Na mek. Eta dikh so keras ande ek tsan, pachamaski buchi. Vazdas kado antari ande ek tsan. Ai phenas, eta dikh, Devla, vazdas amare ilesa, tsas bah po bah, vazdas kodo antari. Ai kamas ande kado kurko, aleluya. Ande kado kurko te anas tuke sako djes mai but, ai mai but amari persona, amaro karaktero, amaro ilo, amari dosh. Te anas tuke amare kumba, amaro maripe kai si ame djes po djes, varesosa. Anas tuke amare dushmaia, chi phenav pal manush. Anav tuke, Devla, o dushmano la darako, o dushmano la depresionako, o dushmano le nekazosko, la holiako, anav les angla tu, pe kado antari tsav les. Aleluya. An o antari, Devla muro Del, tsav opral vi o nasualimos. Tsav le problemure ai le asua. Anav angla tute, anav, tsav angla tute. Numa dikh sar luvudimasa. Ke janav ke o Del, o baro, si te dela tueto palpale semnosa ai yagasa. Hirya dagara soro dogoros. Amen, aleluya. Varekon kai pachal ma te phenel amen. Varekon kai pachal ma te phenel amen, aleluya. Receviv, lav, Devla. Tsav angla tute kado kurko, trubul ma manush pa cha itoria. Trubul ma manush kai pachan, ai ashun so phenav tuke. Vai aves ande Europa, vai aves a Belgico, Niamso, Anglia, Suedo, Italia, Spania, Paris, Francuzo, kai godi avesa. Aleluya. Pachav ke e khangeri le Devleski kana vazdela antari ande pesko kher, aleluya. Kana vazdela rudjimos, kado trubul ame palpale rudjimos ande amare khera, palpale preznaimos angla amaro Del o juvindo. Pachav ke o Del si te mishkil pesko vast pe amare tsema. Latina America, Colombia, Venezuela, Mexico, Argentina, Peru, Brasilia. Kai godi avena, kana vazdasa antari ande amaro kher. Kana vazdasa palpale luvudimos, rudjimos ande amaro kher. Jertin ma so phenav, mangav mange jertimos, na len ma falso, na aljaren mange bimalades. Tu san o templo le Sfintone Duhosko. Tu san e khangeri le Devleski. Te malajila ke geljan ka kher le Devlesko. Me phenav aleluya, ke vorba le Devleski phenel: Aven ando kher le Devlesko. Aven ka kher le Devlesko. O psalmista phenel: Che mishto si kana le phral, le pheia chiden pe ande ek than. Kodo, ey, vi me kamav, aleluya. Numa bisterdam ke ande amaro kher trubul vazdino ek antari. Ajukeras sa o antari la khangeriako, o antari ka zido la khangeriako, yek dat ando kurko. No. Aven pachas o muy le Devlesko. Mishto si ke jas ka khangeri, ai vazdas kotse antari amare phralensa, amare pheiansa, numa shun. Vi ande amaro kher trubul yek antari vazdino. Kado si o mai importanto. Mangav tu ando anav le Kristosko te thos tumansa ane kado pachamos. Te thos tumansa ane kacha aksiona pachamaski, aleluya. Kai keras ande ek than, ane kado kurko, te vazdas o antari le Devleske. Kames, muro phral, akana te vazdes ferdi che vast opre kotse kai san. Ai te mekes akana o Sfinto Duho le Devlesko te lel than ande cho kher. Akhar les te avel, phen: Aidi, Sfinto Duho. Aidi pher muro ilo. Aidi pher mure gindora. Mang akana ando anav le Kristosko. Phen: Sfinto Duho, pher ma anda tute. Sfinto Duho, pher ma, pher ma ajes. Phen kadia: Sfinto Duho, pher mura juvliako ilo. Pher mure tsinoren, azba mure tsinoren, pher mure glaten. Pher, Devla, mure borian, mure nepotsen. Sfinto Duho le Devlesko, pher ame anda tute. Pher amaro gindo anda kamimos, anda pacha, anda veselia. Aleluya. Anda raduimos. Pher ame anda tute. Iria bagara soro dogorose. Varekon resevil, varekon lel akana ando anav le Kristosko. Aleluya, aleluya. Kado jes vazdas les ando anav le Kristosko. Kado jes vazdas les. Ai phenas: Devla, kado jes vazdas o antari. Iria dagaraso. Ai akana vazde cho vast, ai kamav te schinavav pe tute. Kai godi jasa, kai godi avesa, te phiravel tu o Sfinto Duho le Devlesko. Kai godi jasa, kai godi avesa, o rat le Kristosko te avel pe tumende. Kai godi phirena, kai godi avena ando anav le Kristosko, tumaro paso te lel le sama o Del o juvindo. Kai godi jana, kai godi avena, kai godi phirena, so godi kerena, ando anav le Kristosko, te dichol ke san shave Devleske, ando anav le Kristosko. Te dichol ke san shave ampe ratoske, ando anav le Kristosko. De pala tumare vorbi, de pala tumare aksiona, kai keresa, so mishkisa ane kado jes, te avel ande autorité le Kristoski, te avel ande autorité le Devleski. Ajes akharav sfintsomos pe cho trayo, te pachas aramo, amen. Ajes akharav benediksiona pe amaro jes. Ajes preznaiv ando pachamos de pala vorba le Devleski, so sikavel amenge ke si ame sa ando Kristo, ke si ame sa kompleto ando Rai, ando shav o juvindo le Devlesko, apo atunchi preznaiv pe amare khera e pacha le Devleski. Akharav la te avel ando anav le Kristosko. Si dino tuke, cha familiako, te trais ande pacha. Varekasa dav duma. Si tuke dino. Nai normal te vushches ando nekazo. Nai normal te vushches, iertin so phenav, ande bibah, ando chorimos. Nai normal te trais ande vuritsenia. Nai normal te trais ande lasua, ando nekazo. Nai normal. Si chilam kadala jelasa, ai phenas re normal si, kadia si, e lumia si, manush sam. No, ando anav le Kristosko. Le shave le Devleske raduil le lengo dat, le shave le Devleske den opral. E, chi phenav, Aresen ame marimata, kai trubul t'ol ame buchi te maras ame karing le dushmaia, karing le bucha kai aven karing amende. Numa ando anav le Kristosko te janes vareso, ke ame sam mai zurale de pala kodo kai del ame zor, kai zurarel ame, aleluia. Mai zuralo kodo kai trail ande amende, sar kodo kai trail ande lumea. E, tala kai avilo ande cho kher ai mares tu la brigasa, la darasa, le nekejimasa, la kholiasa, la vuritseniasa, la jaluziasa, ando anav le Kristosko. E de opral, na sicho, na besh ande kodea situaziona, vazde antari, cho antari, o antari sikavel ke kames te des opral, o antari sikavel, znachil ke vareso kames te thos angla Del, ke o Del si te avel te kerel acción ande cho kher, ke mekes le Devles te lel autorité ande cho kher. Eta so si o semno le antaresko, eta so si o semno kai kames te vazde cha familiasa, o antari. Dosta sas, sichilam kadala djelasa, nai normal te vushtias la kholiasa, romale, shavale, nai normal. Ando anav le Kristosko. De opral. De opral. Ai mek avel e gloria le Devleski, aliarav sar vulela akana ande cho kher. E, aliarav akana sar vulela ande cho kher. Akana, akana. E gloria le Kristoski, e gloria le Devleski, vulela akana. Lel pesko than ande cho kher. Aliares sar e atmosfera parudjili, aliares sar la than o Del, o Svinto Duho. Aliarav sar varekasko ilo vushoril pe, del opral, eta dikh. Varekon akana rudjil ando pachamos, rudjimos pachamasko. Varekon marel pe ande zor le Kristoski, varekon del opral. Varekon anklel opre, te anklel avri anda peski kholi, te anklel avri anda peski buchi, anda pesko nekazo, anda peski angustia, anda peski angoisse, anda l depresioni, varekon anklel opre, varekon del les o Del zor te anklel opre, aleluia. Varekon rudjil ando pachamos. Chi janav phrala, pheo kai san, numa varekon rudjil, aleluia. Amen. Pacha. Na mai keras khanchibi le Devlesko. Iohannes 15 phenel e vorba le Devleski, o Kristo: Bi mango, bi mango, kana aliarasa. Kana dasa pogor, nakhen ame anda le vorbi, mishto ke janas le, mishto ke prechosarde le amenge, mishto ke ashundiam le, na. E zor la kana pachas, ai keras so phenel e vorba le Devleski, ai pachas o mui, ai phenel kadia: Bi mango. Chi birin khanchi, kana aliarasa. Bi mango, chi dashtin khanchi. Vi varekasa dav duma. Vi tu mro phral akana ande cho ministero. Tu kai servis. Bi lesko chi biris khanchi. Bi lesko chi biris khanchi. Bi lesko chi me chi biriv khanchi. Aven pachas o mui le Devlesko. Aven dadesar ame angle, eta luine, puterdjilo kurko, aleluia. Ai beniv kado kurko angla amende, svintsov kado kurko angla amende. Aleluia, vazde cho vast kotse kai san, phen: Devla, thav kado djes ai kado kurko angla tute. Numa kado djes vazdav o antari. Vazdav l'autel, aleluia. Te avav te sakrifiv. Te avav te naisiv, te avav avec action de grâce. Avav angla tute. Ando anav le Kristosko. Aleluia. Amen. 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 Aleluia. Aliarav sar e prezensia le Devleski manifestil pe. Me phenav kadia. Aven ek minuto mai phenavas amare yakha, phenas: Devla, nais tuke anda Jesus. Tate, nais tuke anda shav chiro. Nais tuke ai phen kadia, phen pres naimasa. Naisisarav tuke ke si ma sa ande cho shav o Jesus. Phen kadia, chachardo sim, aleluia. Vujardo sim, svintsome sim me ai muro kher de pala Kristo. Na ke me sim o mai lasho, na ke me sim o lasho, numa ke tu san lasho, aleluia. Ke tu san pherdo mila. Oh, aleluya. Bolden pe le yakha pe cho kher, mro phral, kon kamel te resevil, te vazdel pesko vast, ramosar amen, phen me pachav. Bolden le yakha le Devleske pe tute, anzol leski yak pe cho kher, anzol leske vast pe cho kher. Aleluya, aleluya, ando anav le Kristosko. Nais tuke, Svinto Duho, ke ajes mai zor te jav angle. Nais tuke, Svinto Duho, ke jutis ma ande mro djes. Nais tuke, Svinto Duho, ke sichares ma te alov so plachal le Devles. Phen kacha vorba: Svinto Duho, jutis ma te alov so plachal mure Devles. Chi mai kamav te rodav te plachav le manushen, chi del kado kanch. Ma kon rodel te plachal le Devles, aleluya, vazdel les o Del. Janes so bushol pe kodo? Ke teliol o manush. Ai kon teliol, o Del vazdel les. Aleluya. Na meka so antare. Mai importanto buchi kai si avel ande cho kher, janes so si? Te avel o antari. Vi le Judovorea, o Israel, aleluya, dea po gor ke ji po ngodi si antari vazdino neril. Dea po gor ke ji po ngodi avela antari vazdino, ai sakrifisorea, ai aksiona naisimaski, preznaimaski, o dushmano chi birilas te antril te. Pachav ano Del o baro, pachav ano Del o juvindo. Ande kadea vremea trubul ame. Ai Devla, benisar vi amare phralen ande Amerika e bari, ande Latin Amerika, ke amare phral, ke amare kumpanya, ke amare rom. Devla, ajes, ande kado djes mangav lashe viasta te avel. Ai vi pe amende pe Europa, aven rudjis ame, ai mangav tutar te rudjis tu akana. Pe Europa, Devla, pe Latin Amerika, pe Amerika e bari, ke but thema si, nashti phenav suako, numa Devla, pel kontinenturea, pel bare thema, pe amare forurea, pe amare familii, Devla, pel thinore gavora kai godi avena rom. Akharav e lashi viasta te avel vi pe amaro trayo. Ajes, on est porteur de bonne nouvelle. Ajes phiravas e lashi viasta. E gute Botschaft, the good news. Hallelujah. Ano anav le Kristosko. Ai savore phenas: Amen, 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 amen. Aleluya. Halaras ke mai mishto amenge, amen. Svintsol tume o Del, e pacha le Devleski te avel pe tumende. Aleluya. Luvudime te avel cho anav. Halarav zurales e prezentsia le Devleski. Numa janav ke musai te getosaras, chi kamas vi prea lungo te inkiras. Pachav ke kado dopash chaso kai beshlam, dikh so dam les angla Del. Gatusardum o Del, rudjisailam, luvudisardam le Devles, ai akhardam e prezentsia le Devleski ande amare khera. Aleluya. Pe sa amare thema, pe sa amare rom, kai godi avena, pe kadala shtar koltsuria la lumiake. Preznaiv e pacha le Devleski, o shalom le Kristosko, pe tumaro djes, kai godi jana, kai godi avena, o rat le Kristosko preznaiv les pe tumende, ai akharav tu, mro phral, manifestisar le Sfintone Duhos, kai godi jasa, kai godi avesa. Manifestisar, kana phenav le Sfintone Duhos, dikh so si e vorba. E fruta, manifestisar kamimos, vazde cho vast. Manifestisar ravda. Manifestisar kamimos, pacha, raduimos, ravda, veselia. Manifestisar ande kado djes e fruta le Sfintone Duhoski. Kon dashtil, aleluya, kaste si dino, manifestisar le podarki le Sfintone Duhoski. Kal phral, kal pheya, kai maladjos, aleluya. Vorba pachamaski. Vorba de revelasionaki. Vorba profetiki ando anav le Kristosko. Ek angerio, ker buchi, ker buchi, ja angle ando anav le Kristosko. Te sfintsol tume o Del, ai e pacha le Devleski te avel pe tumende, na meka so antari. Sfintsol tume o Del, ai na bister, o mai importanto si kacha buchi. Te avel o Yesus ka cho kher. Te avel o Kristo ka cho kher. E pacha le Devleski te avel pe tumende, mekav tume Devlesa. Amen.